Yang heka baru ni ka. Pa mi mana biahu. Upai kama. Siloke. Hello. Parong idalok. Donyi Polo yelam kebangem. Ilende. Longem. Durik ni lomem. Modokuem. Agam longem anggebi ke emla. Enyo bone ke paman gidang eloge. Takam ke mengkenam. Nguhi yaye bote kope. Nguli yaye bote kope. Enyobo yaye patagi yaye bote kope. Bote ke longe tumi ke longe angko dune milo ke tumi rigbue buanam nonyi. Delo rongem. Siloke. Dugrik ni lumlok. Bogi mete. English lo special guest emdung, ngoluk Adipe, abukua milo bogi yai emdung, ane legape bogi mete. Delokke paronggi, bidang abu apang, ane birme takam, Donyi Polo longem ilen gela, Dori tagi nganyi kola tango ko ikai, Dugrik ni lume pidung ku emla ngolum bulum takam em mepa sela iloke tomang kuna. Delo rome mane gumine. Enge gumine kom gumin pangkiem tumi pangkiem dirik dagi kalon no komane mianang komane marik dagi ka. Nyobuane ajingo hendiane ajingo ko muluem tumi luem lumem ye kome. Ane gumin eren gumin piagem tadang maiko in perengem tare maiko emla keraya lumpengo parong gumin hoinem kumge dola agoma telko. Iname siloke ane gumine mi gumine nge gumine kom gumin piagem tadang maika. Donyi Polo yelam legange melokonno 1976 de, 1996 de lote ngoluk amo holo bojeko enna yetuai hilo adoku kom asedong delokke apilo ngok agi apilo dupe misido miksilensi dong. Parong gida lokke raya lumpe Donyi Polo abupe ngok kare khila yebo iname Donyi Polo ke pilen ko amolo bek airem bi ko amolo enka kukom posum ane ke posum diange ira telo eurom mibo ke eurom diange ira telo posum papu ke liluk daglang kula eno posum kongking em yedi dakukom posum kodang nget pe dakukom. Ami takam menying oso kamape ka nok apu kerape. Tani amo holok ibonam keja paro holo nok apu em gela Donyi Polo agerem geriar mulai kam ngo posum yainom kom ludak. Iname yelam lega hidung. Agom anyong ko boje kom lulang kom iyepe anyo eluwe rungam ido kom ngo mengkidungai. Nyobo neke nyobo ke apong aying ke ota lokke bomong neke bomong konggu eru to ota lokke. Tumi abo arope tumi rebunge angkom angkom lotmo rebunge angkom angkom. Takono kom agom ko lubika ko ikam tokbo mename. Mibo jitem tokbo rodem. Tayem ma kom ilang kom nolum keraya lumpe kom sidung ngok apu long menamem lubipe meyem. Lubian nang kom ye iro kom. Ngo goriem kahe kahe bom dula. Ngo kom kom ti eluka em mengkidungai. Iname yelam de ngolu. Siloke Donyi Polo mang. Posumpe ikana. Urom among ke duna takam teloge. Yai buluk melokon noge tani among em lendak lokke kai. Donyi ulu em gogge bonam kuai polo do PNP ge bonam kuai. Pine piyang ya dak takam em mone piyang ya dak takam em kom. Edum de mi me giram gedula tamang mi me siram gedula bomolo die man kisi ering gedulang kom. Yai takam buluk Donyi Polo em, Donyi ulu em gogge nam kuai polo do PNP ke nam kuai. Ido kom kapie bon. Yai bugi namem si tumbo mupe milo si mem to. Sino bola penyam negi mem langela. Ami ke kisape kakon meri em ngolum atken bo mangkai yau pe ye boto. Ido kom. Donyi ane bu Donyi rune ruji langkula polo rune rulik langkula bena. Nyobo neke nyobo rekinge bo pirikinge bo pik belo. Gone ke pagle koro belo bomi aye boteme dali aye boteme. Milo sirop langkula doying arung kangkul langkula tumi agorem kapa langkula doying arungem kangkul langkula. Tani amo lokke dormo gidum lo. German telo Hamburg lo 28 August 1986 delo tani amo lok dormo gidum lo Donyi Polo longem kom allen bola. Arunachal lo alangkula Pasighat belo. Donyi gangginga molangkula, Polo gangginga siri ingkope siri lesiem le molangkula nyobo aneke bapere ke bopek belo. Moin langkula 31st December 1990 delo Doctor Elwin Abang Research ke amin nok inauguration em ilen langkula dehi longolo takame 31st longem Donyi Polo longe eyebom dungko. Delo orongem yelangkula, talom rupo ibo langkula ngolu takame upak Donyi Polo longem kendung. Ami ye ngolum dugadung Donyi Polo de ani kope, ani mang yaibu getungem ngolu yebom tete dung aku ko. Delo orongem, dormo de, akon ke dormo e botte yamang, akon ke dormo e ame yamang, akon ke dormo e kampo yamang, akon ke dormo e kanye yamang. Ye ke dormo e botte yamang dormo de atele. Rutum atel me ngolu kumdung. Isor, God, Bhagwan, Allah, Nanyin Taya, Guru Bahe, takame. UP Bihar belo kumkai, Bhagwan. Israel amo telo kumkai, Iswar. Punjab amo lo kumkai, Guru Bahe. Media amo lo kumkai, Nanyin Taya. Pakistan, Iran, Iraq, Saudi Arabia amo belo Allah. Ngok Arunachal gidang Adi gida so Donyi Polo. Atel rume ngolu kumdung. Kristan kom Donyi Polo me botte yamang, Donyi Polo kom Kristan me botte yamang, Isor kom God me botte yamang, God kom Allah me botte yamang, atel rume ngolu kumdung. Anguyang kamang. Ngoluk amie tumla dormo em kusere pe mídung. Dormo de ede lokom kusereng kamang. Dormo e kusere imilo Israel amo telo Jesus me John Baptist ke Baptist biko te Jordan korong amo telo hupage doctor porima eda dorkare kamang doctor poribomnam. Bible ko lamilo iname aiyeku. Ingo ko loma uem lakh e crore e bila doctor porimoen. Ngok Adi gida ho bomirung Donyi Polo, bomirung Donyi Polo emilo, kiname aiyeku emilo. Mite mireme kapa ainga mo belo doctor porimala crorepati murkong empe kuin hien. Lodi lodi Allah Allah porimilo. Doctor kiname aiyeku emilo. Pakistan, Iran, Iraq, Saudi Arabia amo belo ingko doctor kol porinam dorkar yen. Bible e tu mamang emdokom 50,000 ko mai yen, doctor ko porainam lega edin na lage dien. Dekena ati ngolu kensi pe lagidung luyi sinape water asi pani. Asi ya botte adun, water ya botte adun, pani ya botte adun. No asi tilirung. Mama asi de ai mai nok beme amungarang ke oh na pitil na beme pani ko lato la asi de pang mai lumil ayen. Eme meku meku bom dung. Eme minam legape no asi ko piling mulua eme miyen, water ko piling mulua miyen, pani ko piling mulua miyen. Asi ko piling ke minum mama pani, asi de ma nai sege ka pani dalo, pani dalo lumulua ayen. Rutum de atele, Bhagwan te atele. Ate rume min ngolu kumdung. Hiye kuem kom endak kuem, Allah ke bale, God ke bale, Isor ke bale, Nanyi Inthaya ke bale, kamang bale ate longol hai kudung kote ate lomai puye kono. Eku marang ko layem, dorwaja lok amui lua eme, eku marang ke eme digin ruem ansinge iyem dupang hepem imui lo, dorwaja lok amui lo, eku marang ke eme payen, dur lok amui lua payen, eyap lok amui lua payen. Eyap lok adokom eme em paye, English e dur ludung, DOOR em ludung. Ek adokom emerung em paye. Dorwaja lok adokom emrung paye, anguya lok pamaye. Delok legange, ami ke dormo matape milo ngo yai mamo ke dormo ye bomnamem, ngo matape lagidung. Hupak kangki toka, tani amonge opin pagem kom, aike genealogy em, aike odong em, doying em, higla higla hupak matadungku, hupak ngolu nolu dadapak pe yekidung ngoluk oma we lamem. Ati doying ken kumaye de milo ngo Adi em lusinam labe ka kumaye. Ngo melo konno kom Parong em oholo kom enna luyar dungai, luin bimang kom ada e. Adi e nyokdak bong. Adi e nyokdak bong, Adi em alang e diginto, Adi e liluk kai apu e kaimang, amilo sangang kai agom e turkidung pinniu e kaimang, amil petom turkidung amiem bisito, deke pakpe nyokdak bong. Adi e nyokdak bong derem moketung miri ponung kaimang delo bari kaimang ponung em lobak kai takame, delong em lobak kai takame, gídí irga takame bei bei nyokdak deke pakpe Adi e nyokdak bong. Adi e nyokdak bong do, todi gídí adagem, gídí irga bonape do miriem bolit tungai, abang em ludagai miriem imume dugin kai aing iman kangkape yameng e dugin kai beyu lotas iman ikolo. Abang em ludagai mirie tatpina kaimang doying em ludagai mirie tatkenna kaimang deke pakpe Adi e nyogin dak. Adi e nyokdak bong, yai kue, yai ke ue empala, Adi ue empala, mami ke ome empala, ami ke lei blebem kabokai, ami ke lube lusagem tatbokai, age ke kapadi idang ne matake kumang, ami ke kapadi ludang ne tatake kumang, ami kem kabo semkai, ami kem tatbo semkai, deke pakpe Adi e nyokdak bong. Adi e nyokdak bong, todi, Adi e nyokdak bong, yai Adi ue empala, mami ke ompe empala, ami ke lei blebem kabokai, ami ke lube lusagem tatbokai, Adi koya kayem te, yai ke Adi luktungem pitpak sito, mami ke Adi bebungem tapak sito, Adi koya kayem, aing agom lukai, aing koya kayem, Adi agom lukai, deke pakpe, Adi e nyokdak bong, Adi e nyokdak bong. Kenna bulo mewem luil kai ami agom lok agi ona abu em dadi em bikai yai kaimang gidang abu apang em angkule em bikai pai payong kaimang gidang ane birmem antie em bikai moyong moyong moi moyong kaimang agom e nyoge dem amine kom nyoge pe delopak Adi e nyoge. Delok legange ngolu sikena ati kidinge muipa hidola kensi dola. Aike yelam em bomnam de botteruna atiko. Iname nolum ngok botteru menggename Parong gida arope kome, Posum yaye boteke, Nguli yaye boteke, bote nilunge paji bonam kai, yai ormane paji bonam kai Posum diange ira talo yai kongkenge Posum kongkenge midi daku kom nolum menggabla inam him. Apena lokom em iyar laju, iyar bola ikam ngo nolum kumdung. Delokke ngoluk Adi loge agomem, akemar kanem, kejoke lunam kisa, akemar de ngoluk nappa lomai karun, yai bu genamem, kusireng kana agome hem katuai ngolu hupak agomem, kusireng kana agomem kom kenyimang. Kapila kenyimane, meloko no yai bulu, esok ilie ayam kom, napang ke lupu hilayeto, dolung lo kili ko ayam ko pator ke ipu hilayeto, napang edalo kusireng katuai ngolu kusireng kom kaimang. Yau pe kai atirung kenyimang. Delok kisa, hupak kom katoka, ngolu, esok pape miem kom, bolenge porine ayeku, college porine ayeku, ngolu parote gidi idak kayo angong enang kayo nol ayeku eme. Yale na apolok tili hitula. Sulo mo em. Botole mie. Kejo ngolu bidung tori gidi gida gem tadi bote tokdung ai doi bote ka tokdung ai minggu em kangken kumang lupo ko koken kumang bulangan enka ku bulung nuname. Yai bu genamem ngok togung ajonem yogam ajonem emla. Yai bu genamem togung ajonem jonna pe yogam ajone jonna pe gute bongke po belo agam bongke po belo barum ke bome ke bome linge lipuinem ke bo amane lagak tula. Kusi tayong e bungko me bungko amane te abong me togung amane puman bitungai tabi pi to yogam gaye ke miengman bitungai dem togla. Ngok omo kidi yai ke itu me mila kenna me agam pe bong tolik hitula. Heru dong to, agam me melegi kum hupak tokka dungai. Koda bel dungke dungai re pe bote dungai kasi na kamang. Yale na ho bel tukti gem tuye akon de mobile PUBG ke liye. De kapilun le mat kutta mot koronam le del te agam te dan atolu bihimang. Duram hetola. Endiden endok latel hado kul duge tani amo be ngom mepa he mangro. Dekho noluk kusinge. Noluk ye jo korna hai noluk ke ye, eso ke liye bojeyang kai ek ke liye bojeyang. Ege rokting ko kada ke muito melo bojar kodu ye muyem ke liye abom. Te tamang mepa kitung. Yai bu ye name me, deke loko mandung aha. Hine monem kumliye kumye, asi amongem kumye, hikimoyem kumye, dadi bote me kumye, dadi bote noko noke. Done kele peglen biname mato kele peglen biname mena. Mi boka mana me tapum ne dunge tenga do namoko doli ne dunge. Ato done me done ne dunge tenga bom do namoko. Dadi bote no bote linggu me mato done me done linggu me gum kabi kui kamumul. Ayang be kili do bom do nem togla. Be kili rampo dem iyenam eho punyo put kina dete ai kai lebok kina dete ai kai kusire ngai dorkar mang de kape itu e pangulu. Kensi imang. Kapila yelam kamang, dormo kamang de. Delok legang e, kejong olu dung, esoko payem te de idung, hupang olu. Eso payem kom kenmang. Eso de hu ham belo idung, bikom hotya leri bel dagdula kapdung, kapei ngom ami kede idung nem, mixie belok idung. Ha utauna pakarona ye, korom nurorem be arun ke kede nurun takken mang. Delo yai bul nilik dungai. Ato done no dadi, done no done kalinge, mimum no done kalinge, yame no. Hilo dadi kiara gali yak so, somi kiara gali yak so, dadi sungke. Pelo daglangka done sungke, pelo daglangka leko dadi mimoke. Dia ira telo done kerange dagba ekon dadi, bote bote ayume kayum siepe. Bote angame kangam siepe miti keko me keko be norem nolik dang namoko gei namie bobi nem no. Ode durige mingman birakku namoko noran dadi mimoke dia ira telo done kerange dagba daglangkula. Ya ik kona dem ngaji daglangku kayang ke kona dem ngaji daglangkula. Done meki de bele daglangkula done yamenge meman daglangku ka obo yamenge meman daglangku ka me. Ngom ya ik dungko tel endak kuna ngom ka. Aheng aheng ya haro kula le tania mo ye kue me agam kiri te. Ngom kon tobling kangka jukam. Ya hol alo donge thili le. De longa de kai mabong upa. Holok ke holok. Kapila dormo kamang, ilam kamang. Hello, legange. Mic kamang ko ngo agom me botte dunge. Hello, legange. Hello, legange. Yai bulu. Kekena aina agom em lubotuai. Ngolu hupak iken kumang. Binyat ko bipete solung gidiem binyat biem te. Kinana neme ngolu binyat ko bidung. Kinana neme mum binyat bimang. No hupak koda de dabdol kinana ne kinana ne ke tokom tanmaye. Bek telepon nombor em nyumma takamem. Kinana ne kom telepon nombor ko kadungai. Kinana ne te telepon nombor e. No hupak kom. Sir me MLA migom me, honorable MLA migom me ngo, yai me tasu yai me puni em hokke imelo. Mobile em lara na la, hello hello luto me tanmange ye. Pijing nombor em. Nyummulo me kiling kiling em yai, kapela nyummulo, sara deke kom ye. Kinana ne mete nombor nyumma takam nem tanma mun nombor ko katungai ngolu kensimang ana bu kidinge. Hello legange, kinana ne ke telepon nombor e, taku anyi kolang, tan ko. Aris belo dem taku dem lang binyat bira dem dila, taku bem taban melo. Delo mai kedeng ara bek pring pring awas de enkai, adun de enang kai. Ingkolok la enyem kine jinjong ripong geng ada. Delo kine nane belo, kine mi boke kine diang ira belo kine nane aho, kelala duru dem. Ayam engko koyem lula puna dudem lahira kapelam lurorem no binyat bidak tu ane de. Ha hiking koje nane noko noke ngokong kuhari dumem nana yang e. Kapa asila tiling asie pasun nape doling eme parpam nape hiking koje ridum delo hanya mane. Dari mane ruburu sabi nama maile ngokong kuhari dume ngoring yue. Riga si anyi goyingem sesir tungkul amang obon du pormo tulang kula. Engo ridum ridum asengere ngedaglang kula hilo ke hiking. Kilunge lune ke lune gidi gidi kerange ato kunam hiking koje nane nom nane reyange mepa hidak langkula. Tipu siang emat bidak kunam ko tipu juju em juman bidak kunam ko. Andok take pum susok andok linggu mem irke linggu mem gumban bidak ku andok aye pebe ge namem anyi aye pebe molangka. Ko pirbe pete ge namem anyi pirbe pete dak langka anyi ne dungem tenga pe nataka mem. Hiki itu sine omum bulum omum rigbu em bolik tu la anyi lamkangem. Ringne lamkangem dari lamkangem duya bilang kam luyem. Ayo ge arok pem lulam. Pun dem le aku la. Tomdum he ome kiri dem del ome kiri de adum he ngok oma uem tani amo te am bihana bem tapum te be dobilung kaha toka kam liem. Tiki tu sine omum bulu gerion gerion arik delo hadola belo arik delo magoye tapum kiri de humo ina kandi pu. Kari ari namma namna himari mala modun apun punyem. Dem pura omum galem muing galem taya pitula ipun burem iye nam bude panderan iye guname. Am apune kampo kampo pun kai am deran name. Paro dolung ai hinying ke binya tem biba tung liem. Aro penam la kuhungem ke bi hikai. De longa de ngolu kaimang kaimang dem longa dem. Matokom mapaye kumaye yelame kamang. Dormuge kamang. Amilo hangkai, amilo dagangkai, yaike agomem mepak kidak. Delok regange nolum ngo takamem kumdung, airudo, delokke ngo kajo aki ko kato ai, koidiem amie asedung, lukaem anyong ko lobak dung, lobak toko ngoluk ludunem luye, iname nolum ngo takamem kumdung, Parong secretary kidingem kom, noluk kayo ke flag hoisting de, tatporuna ko idokom dem ngolu, paglamelo, taku tawat miripe, opening song imel aidung. Niyom ko kadung national anthem ko. Adilo di ngoluk Indian flag em holei yen tatpo yanem ko ngoluk goglang kumang jono gono go berung lagi ede national flag. Ngoluk ko mupa ge Donyi Polo lo, Donyi Polo anthem ko kadung, adilo di Donyi Polo amun menna Donyi Polo holet dagem, Donyi Polo gan ko kadung. Ilang ngoluk ganem ko moma ekam ludung ome kidingem kom hi ngoluk ke potruna menggenam mengkenam gan ko. Ayariye duyariye. Homesa eri lodin Donyi Polo flag em holet dang ne ayariye duyar hi ngoluk national anthem. Him abil logok maye niyom kom kamang. Jono gono kisa. Iname ngo nolum dem kumdung de airudo delokke akon anye deubarem ilang kula Kristan ke amnulung holotu no Kristan e kom Donyi Sunday lo iti mangai, bulukom taniamo hogenamem hubida em kabom dula bulukom ilekkai, ngolukom Saturday ituai, ngolum officer e lang, student e ngolum jikito dolung amiem, tori taging ko Sunday, Saturday legalu name bulu, Itanagar officer dolung e, kolo kolo di officer e yedun de takame ngolukom gilidungai ngolu, Sunday lo gipa, imel gipa e Saturday e ngolu, ijum mang omo kidinge porine gilidungai ngolu delo bon pamang luname hade melo taniam ngolo yepona hubida em kala juka em lamo ko ngolu Sunday hem kom itung kun mumem pa lagi iname ngo lulinge idungai ludan tete em mudungai ba agom kidinge ngom te ma hamoi idung dem abu tim mane hadan tete melo somoye gitum idom bulum bel nutum hele akola menam me alango luin gena e. Takamem kumdung aido, hiloke ana kidingem kom, Donyi Polo kom ayala, bulum kom, takame kanggap dolangka, hiloke Parong Gida hoge, 25 Silver Jubilee, Odi Dugring nilunge modoku eme, hiloke ana takamem kom, hu endak gidak kuem kom, tumi aye bote melon moya ye bote kope hiloke pondo bote pe, pondo kerangem, tumi kerangem, yai kerangem, dagang geneme, ane gumine, nyobo gumine, mui gumine, ngei gumine, kom gumin, pimpuem, tumi pimpuem, pedu pimpuem, pulik daglang kula, pedu bukinge yaming kole, go bukonge yam ngo kole, endak kukome, nena kona niji mibuem, nipo mibuem, posum mibuem, urom mibuem, leji mibuem, leta mibuem, pedu lamkangem doya mo maika, donye ne kom donyi tamtem leye, bom do lai ke kumelo, milo kerangem dakpu mo langkuka, oma uem ardap asepe kare khidoku puimo langkuka. Ngolum kom telok beloga nem tena nyobo neke nyobo ke nyobo kepe nyobo neke nyobo ke aponge ingkeo telok ke bomong neke bomong konggue ruto telok. Pedu bukinge yaming ko telok go bukonge yam ngo ko telok endak kukom. Nyiji mibuem nipo mibuem posum mibuem yaha mibuem yaha popiem takil popiem pedu popiem hukka momai ka donyi tamtem. Leye bom langka hium lokke. Donyi ganginge siri so, Polo ganginge siri so, dan donyi neno donyi kongkinge ngedi bom nang kuika Polo ko dange nget pe bom la. Eli bo kama name kama ne dunge tenga dage me donyi bidunge mamin bidunge pudak langkula donyi Polo. Tabe ke, tabe lagi ne merindo lagi ne jinmo dage me. Engo kar singe asigi takar karmane alangke donyi polung ambo polunge poben dagem posum mibue posum yure. Pedi ke rope urom mibue urom tosue penan ke nope donyi Polo nok tornam ranamem kom. Ilik ke langka yum lokke ane mitigem nyobo mitigem, ni mitigem kom donyi ane no donyi tamtem leye bom ke langka Polo tamte. Leye bomdak lagi neke yomara dangem kom donye sire layiri bomdula doli dumbue monga momai katake, dumbue monga momai kani ikeluem, gingu momai kani pongkeluem, gingu momai kane bumkom dumde mime gyarmayane, tamang nyamne, simayane, kine bobdue manyi bobdue dugmem dagla, niji miboke niji diange, irape dumdeng karange, ngeba mempenem leji miboke leji diange, leta miboke leta diange, irape milo karange, ngeba mempenem ili miboke, ili bukonge luipe, milo karangem bobdu nya manying karangem ngeba mempenem kom donye neno, donye tamtem leye bomdula manyi bobdem dungmem momai ka masorengem yomem momai ka, donyo mepe siji tete molangke polo pe giji tete molangke emlango, luge do langok agomem delo luyindung. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo.